Abavugi b'ebyiruka bo nibagira ngu baahika aha nsharo eya Kyanika omu kasheeshe k'eriizooba nikwo kusharamu kupakinga motoka zaabo ngu bareebe oku byaba. Twashanga ngu omuri Congo ei turatwara ebintu hariyo orutaro. Kwonka ku habayo orutaro, naitwe abantu abarakunda amagara gaitu turasharaho twagira tuti apaana, ka tupakinge ezi motoka hanuya turinde oburamu. Tuze omu busingye ahabw'okuba itwe abanya Uganda hanu twaba turi hanu turaba turi muka tihaine ki tihaine problem ei turabugana tihaine buzibu bwona obu turabugana aha kwonka twaruga aha tukaza omuri Congo turaza kubugana obuzibu bwingi. Nari ngyeze hano Kyanika rero ndimo ndava omu Rwanda ariko nerekyeza Pokot omuri Kenya. Ebyo byose ndi hano ntegyereje Reducer. Reducer rero nayibonye ariko ndi hano ngiye kugira ngu nandikishe mbone okuntu ningira omu Uganda. SP Ben Nuwamanya Kashumbusho omuduumizi wa Pooriisi ya Kisoro yaahamya ebi kandi yaagira ngu parking yard ya Revenue eijwire za motoka nikwo kuragiira ngu ezindi zipakinge omu ruguuto rwa Kyanika obwo ab'eby'okwerinda bagumize ngu bariyo nibaronda ah'okupakinga. Baaremwa kukurosinga kurabira Kyanika boda ahabw'okugira ngu omuri Goma harimu orutaro so ba driver baatiina okuza Goma ahabw'okutiinirira amagara gaabo n'emaari yaabo ei baine omu mamotoka. Mbwenu emotoka zoona nikyo murikureeba zipakingiire aha Bunagana, I mean Kyanika kandi Itwe nka pooriisi eki turaaze kukora n'okubaheereza security kureba ngu baapakinga gye barikuyambwaho traffic police then tuza n'okudiployinga pooriisi kureba ngu tihagira abaabateganisa especially nyekiro n'emotoka kureba ngu zaaguma ziri intact tibaazigura kugira ngu baibe ebintu ebiraabe birimu. Ogu yaagaruka yaashoboorora ngu obwa hati bariyo nibataho oburyo obw'okurinda emotoka n'emaari y'abashuubuzi kandi yaashaba abaturagye ba DRC okuba barekire kuhemba omuriro haihi n'emotoka ezeegwire amajuta. Noomanya emotoka ezo niziba ziine amajuta. Wagasya haihi n'omuriro wataho esigiri nk'abo abarikutekyera haihi n'emotoka ezo, omuriro nigubaasa kukukwata nigubaasa kuruga omu majuta omwo gukwotsye. So nikyo turikwenda kufeerayo especially emotoka eziine amajuta tukaziteeka omu mwanya ogutarikuhikwamu abantu baingi. Kandi n'abantu aba buriijo nitubateerera omuranga ngu emotoka ezegwire amajuta nitwenda kuzibeera hare. SP Nuwamanya yaashaba abaturagye ba Kisoro n'emyanya egyetoreire okwegyendesereza kandi ngu baareeba abantu n'ebintu ebi batarikwetegyereza gye bamanyise ab'eby'okwerinda. Nk'oku orutaro ruriyo nirugyenda omu maisho za Goma, Of course twine okuguma turi vigilant ninga turikureeba ekiraabeho kyona mukateerera amasimu pooriisi, ebi muraareebe mutakwetegyereza mukateerera amasimu, abantu abu murikureeba mutaamanya maybe bari okwo omu byaro byanyu baakurosinga kuruga omu boda kutaaha omu byaro kuraba okwo omu za boda z'obukye nabwo still muteerere security amasimu mukore reports aha pooriisi eziri haihi kugira ngu ebyaro byaitu bigume biri safe abantu baitu nabo bagume bari safe. Emotoka zimwe zaaba niziza Rwanda ezindi zirikuza Goma kwonka eza Rwanda zo zareebwa zirikugumizamu zikambuka kandi emirimo ya revenue hamwe na ofiisi ezindi zo zagumizamu nizigyenda omu maisho kukora. Abaheekyera bakatandika kukwata ekyanga ekya North Kivu emyaka eshatu ehingwire kandi obwahati baherize kukwata orurembo orukuru orurikushangwa omuri North Kivu erikushangwa omuri Burengyerwa-izooba obw'eihanga erya Democratic Republic of Congo. Gashakwa Keita Tuzarirwe.